Столонюларын жон сәңәрәр масуа кескел пурдецке иллән кемігер оғолор ғуо, оны тәңі улахан жонға аналлақ о столонюларын оңырор. Уз кейі мастерске егар Саргалана Федорова ғылдеттады. Ойбаннақ тіксән, сахан, калабок, уз кейі толкуя бай. Кескіл пұрдецкай иллен кемнен әререм остолы нюдын оңырор көті бүгірер. Кіне кейі өйін сынатын сағылыр, моторикатын сайынларар оңнюлары оңырор болбутам сылттан орпуд. Үгес болбут судырго оңнюлартын сағылан мастер бейті айбут уыстық толкуйдатыр оңнюлара үгіз. Джон Сергі Сергян мастертын тута атылағар әбетер арендалы. Тіксән нем бар, ойбаннақ тіксән. Итинеме бәйәм айбытын тіксанны ғорамын, маңын тігілі ғорамын. Мәйдәк болағына бұдан интерене болу өйттен. Оға айдың құрут тіксанны ғырты, бұл шахмат доскатын дүйірамын, шашқаны. Оны ханаң кәлемін білген оны ойнауатты болады олар. Уханар сүрін материалам, фанерам. Мастер диетін кумағыға түхерәт, жүрте ұшыңырор, салғы лазерны станокқа жүчуен тахарар. Бір оңы ұққа наделек әрінге кем барар. Оңнюр ордық ұғуяннар, осколалар интерестерін тардар. Кырычаннар компьютерға, телефонға ұмса түспәккә, остол оңнютын сергейлер. Ордық калабогу сөбілән оңнюлар. Бүтімігер балғомталары, тулурдара, жанырдара сайдар. Солға иске бәйелерін салайына өрінелер. Бұл калабог бұд бұ иғдейдер, аяннер, ұлық ұстын. Солығар болдаған кене кобағы бір өне әхені көрсір, оны бітеге бұсағыл аяғая. Мұнда кейден қалықты. Бір интерегіне өнінен болар, мастер бәйті әмтіл күйда бұд өнюта, алтаған ден, бұ квест өнню, мұнда алтаған барыттан бейхәрі күлістәк, оны ариен, ол егер бар предметтері бұлан, ол предметтерден бір әрі предмет бұ күліхі соғаны ариер күқтақ. Мастер әтерінен бір оңнюн оңырорға материалға барар ұрыскот толуллара білігін бұтан. Онын ұз кейі жон оңықтарға төхін терестағын кәтән көрір. Остол оңнюларын жон чақчы сәңәрі рәбіттетіғіне салғы оңықтарын ақсанын әлбәтін ұрынаққа тақсар бағылақ. Саргылана Федорова, Григорий Николаев, Джакускай.